Domhanda na hEalaíona ton inniu agus tamaki we the Gallery National na Herdin. Skid mini ordam done last special show. Marshin, young. The Gallery National na Herdin, Lunny and Malia Clea, ac ta nísmó na sévíle jeg de hir hEalaíona noia ta galore hEalaíona le fecail, ac ta galore le fólam fyd star an fósta no seo. Seo ina a róna broc le harscain nickel. Ina a bhíon fior 6 blian a ghrid sé in 8 agus seo buada níos marcí le Hedwin Hayes. Pictar fitse fúte leis na ghorta mór. Nabi Burham man bhfuil tú géir rudí ura ólam i le scéligins agus siúlthart seomra galanta mar seo. A ma teú géir bhéins cruthí, tá spás crutha an agus heglatsa de hEalaíona a dhéanú. Agus tá go leor fáil de na géal fásta. Tá chespandas an na seanachlaí agus na hanmhathe in éalaigh. Well, sin mise a ras sa rí a tá súlagam go raibh tú soltas lá Domhanda na hEalaíona lumsa.